Kayat mi kabsat nga kumablaw manen kada kayo iti maysa nga naragsak nagasat nga aldaw ka naginana. Aldaw nga inted ni Apo Diyos kada tayo insina nakakabsat nga agpaay kada tayo. Akas maysa nga tanda nga datayo digiti anak ni Apo Diyos nga ay ayaten na. Kitagyaman tayo kada ito yung oras kakabsat. Pagsipod ta inted namanen iti kundaway nga agkakatwa tayo. Ket makita tayo kapsat nga iti padamag mensahe nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Ket agbalin nga may sa kakapsat nga nabalitukan nga bendisyon nga agpaay kada tayo. Iti kang kanayon nga panagiinadal tayo kapsat. Ket siyak iti mabindisyon natin. Adda iti maysa nga kadua tayo iti napanalawas. Inkabil na iti message na kausap. Kuna na pastor si kalakuman iti kang kanayon nga mangited iti adal iti eskwela sa Batina. Agyaman ang kabsat. Agsipod ta iti panggap tayo ket agkakadua tayo. Agapumet iti numo iti biyang ken iti pamilyami kakabsat. Nga kayat mi iti makipag may sa kada tayo. Iti nang runay iti panagadal iti nasantuan asaw na Apo Diyos. Iti kapaypayswanan na adadig iti kakabsat tayo nga isudan iti agisursuro iti care groups da iti Sabbath school classes da. Ket i-message da kanya, Pastor, di la mabalin nga ikan na kami iti Sabbath school lesson outline. Ket manipod kakabsat ingana di Norte, ingana di Pitarlac, apaset iti Northern Luzon Mission. Kenuray pa yan ni Jay Northeast Luzon Mission, manipod Cagayan, ingana iti Nueva Vizcaya. Adda digiti kakabsat, adda digiti papastor nga tinumutibiyang ket ited kakabsat ko dahil outline ket kunada it serves a lot kada iti panagisuro da iti eskwela sa Batina iti aldaw iti Sabado ni Apo Diyos iti madaydayaw kakabsat. Kayat ko nga agkararag tayo kasapulan tayo iti tulong ni Apo Diyos, kasapulan tayo iti bendisyon ni Apo Diyos iti daytoy nga panag kakadwa tayong agadal iti leksyon tayo kapsat. Agyaman kami ama. Danadanon mi manen ital daw mo na santuan. Agyaman kami ama. Tainted mo manen kada kami iti maysa nga lawas nga asideg kamin kada aldaw kapanagawid mi ita pagaryam insaganang agpaay kada kami. Agyaman kami ama kadagiti biyag ken salunat ngenten mo kada kami kadagiti naruway ken adu nga bendisyon nga agpaay kada kami. Agyaman kami ama iti gundaway nga agkakadwa kami manen nga agkakabsat iti panagadal iti napateg asaw. Dawaten mi nga ited mo iti Santong Espiritu kada kami. Tapno iti panagadal mi o Diyos ket agbalin nga maysa nga bendisyon. Tapno uray pay no pausar kani iti diskasyon Apo into no bigat ket addanto iti maibingay mi gapu ta bininendisyonan na kami kada ito'y nga oras. Pakawanan mo Diyos nga nyaman dagiti nakurangan mi dagiti dawaten mi tinaganap po mesos. Amen. Idi napan nga lawas kakabsat. Iti inadal tayo ket maipanggep iti deje kinapudno nga nangrugi kakabsat iti basol ijay langit mismo nga ijay langit. Hantay nga mawatan. Daytin bagan at eleksyon daw, it is a mystery. At dadigijay nagsalsaludsod kanya.
Ket kunada pastor, anya iti napasama. No anya iti naisurat. Isulaeng iti inted ko asumbat. Saan ko amabalin ang nayunan sa tapay? Kunana iti Biblia, it is a mystery. Iti first lesson tayo kabsat, naadal tayo, nga adda iti rebellion iti langit. Iti langit, kat isu iti perfect universe. Iti lesson number 2 na adal tayo kapsat, nga gapu ka tayo rebellion iti langit. Imay dito'y lubong tayo ni patay. Ngam naadal tayo kapsat, nga iti Diyos isu iti ayat. Ket gaputan ni Apo Diyos isu iti ayat. Inted na iti kapipintasan asagot kadagiti amin a pinarsuana. Dagiti angheles ken iti tao. Dayjay nga sagot, isu kakabsat, dayjay kung kunatayo nga the power of choice. Dayjay pa nakabaling nagpili. Saan kakabsat nga inaramid ni Apo Diyos ti tao sikaken iti siya? Nga saan tayo nga mabalin apilyen dayjay kayat tayo nga ramiden. Isung idi nga pinastrip ni Lucifer dayjay kinatangsit, kinasyak, ijay puso na. Nga isu iti nagrugyanan iti basol ijay langit. Inpatangken nakakabsat numampay nakipagpakaasi iti Diyos. Nga saan ko mga kasiyay aramidin ni babae na panaganan iti Eva. Kasjay met iti naramid na. Namati iti Diyos saan? Iti pinati na iti kapuso. Iti adalim tayo tatakabsat iti panangawat iti kababalin iti tao, understanding human nature. Tapno makita tayo nga dagijay nga nagbalinan, tayo kakabsat ket bunga dayjay basol nga inaramid ni Adan. Apay nga ni Adan? Laglagipin tayo nga ni Adan is the head of the human race. Idi ang nagbasolin ni Adan. Amin metten nga naiyanak nga naggapu kenkwana. Ingana iti kapututan tayo, ingana tigiti sumarsarunupay, sakbay nga umay ni Apo Jesus, na ikadeng metten nga isuda datayo nga nagbasol. Ket dayjay supapak iti basol, na itidmetten amin kadatayo. Roma 3:23 ken Roma 6:23. Nukit kitain tayo kakabsat, makita tayo nga rot nga dayjay pakondisyon, dayjay nga tao sika ken iti siya. Numatay, isu iti sentro iti adalim tayo data. Iti paulo kakabsat iti adalim tayo, the title of the lesson, ket panangawat iti kababalin iti tao. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Genesis 2:7. Ket ni Jehova binukal na iti tao iti tapok iti daga. Ket inpuyot na iti agong na iti anges ti biag. Ket ti tao nagbalin akararwa si bibiyag. Daytoy kakabsat iti maysa nga kinapudno nga masapon kakitaan tayo. There is a formula. Anya dayjay kararwa asi bibiyag, the living soul. Adda iti duwa a komposisyon na. Umuna, dayjay binukal
ni Apo Diyos. Dahil dinamili ni Apo Diyos. Manipod iti tapok iti dagat. Idi nga kunana ni Apo Diyos, parsuain tayo ti tao, akas kaladawan tayo. With his hands, he gathered the dust of the earth. With his hands, he molded the dust into the image of God. Inisen, kinumpleto na, dayjay aladawan iti tao. Manipod ti tao. Ngayon sana si bibiyag. Anya inaramid ni Apo Diyos. Idin analpasnan a binukil. Ti tao manipod iti tapo. Inpuyot ni Apo Diyos. Iti agong dayjay nga dinamili na. Iti anges iti biyag. Ket dayjay nagbalinan a kararwa a si bibiyag. Living soul. Dust plus breath equals living soul. Numatay dayjay tao. Anya iti kunatay nga kung kanayong. Apay nga natay, uwenta nalipatan na aganges. Mapukaw dayjay anges. Dayto yun nga si bibiyag akararwa. Agbalin manen, nga kas dayjay damong abinukil ni Apo Diyos. Kitaan tayo kabsat dayjay paset itin leksyon tayo iti na panalawas. Nga isu iti pangrugyanan dayto leksyon tayo itat nangalawas. Dayjay kinapudno sao ni Apo Diyos. Ken iti ulbod sao ni Satanas. Anya iti insao ni Apo Diyos. Ijay Genesis 2 versikulo 17 na isurat ket basaen tayo. Ngem iti aggapu iti kayo, iti panakaammo iti imbag ken dakes. Saan munto akanen? Da iti aldaw apanangan mo iti dayjay. Matay kanto adibumuro. Dayjay iti sao na Apo Diyos. Anyang may iti sao ni Satanas nga adday di ulag. Genesis 3 versikulo 4 na isurat ket basaen tayo. Ket ti ulag kinunana iti babae, saan apudno amatay kanto. Kunana Apo Diyos, matay kanto adibumurong. Kuna ni Satanas, saan apudno amatay kanto. Anyalakit din kakabsat. Ta itipin nati ti babae ket ni Satanas. At iti duwang nga paset iti leksyon tayo. Nga kayat ko kakabsat nga pangiturungan daytoy abinukil tayo a leksyon kada itong alawas. Umuna, dayjay kinapudno. Anyan di kinapudno? Dayjay sao na Apo Diyos. Ket napasama. Anya dayjay anapasama. Dayjay kunani Apo Diyos. Matay kayto adibumurong. Anya kakabsat ti kunana ni Ezekiel. Ni Ezekiel iti kapitulo 18 versikulo 4 ken 20 kastoy iti kinunana na isurat ket basaen tayo kabsat. Adtoy amin a kararwa kukwak ida. Kas iti kararwa ti ama, kas met ti kararwa ti anak a lalaki kukwak. Ti kararwa nga agbasol matay to. Ti kararwa nga agbasol matay to. Ti anak a lalaki dinanto awiten ti kinadakes ti amana. Ket ti ama dinanto awiten ti kinadakes ti anak na nga lalaki. Ti kinalinteg, itinalinteg addanto kenkwana. Ket iti kinadakes ti managdakdakes agdanto met
Kenkuana. Mamindwa a daras nga inbaga ni Apo Diyos nga insurat ni Ezekiel ti kararwa nga agbasol matay to. Dahil ti kinapud mo kakabsat. Ket kuna nakakabsat, daytoy akararwa matay. Wenno daytoy natay akararwa. When the soul is dead. Anya mapasama. Kuna nakabsat, iti Ezekiel metlaeng nga daytoy akararwa amatay gapu iti baso. Inayon kakabsat, iti Ecclesiastes 12 verse 7 na isurat ket basaen tayo. Ket agsubli iti tapok iti dagakas idi ket ti espiritu agsubli iti Dios kenkuana. Iti damo imbaga kakabsat dayjay composition iti maysa nga tao. Tapok a dinamili ni Apo Dios. Ken dayjay anges iti biag nga inyanges ni Apo Dios. Iti agong dayjay nga dinamili na ket nagbalin a sibibiyag akararwa. Intun daytoy akararwa ket matay. Anya iti kunanan ni Ezekiel, daytoy abagi agsubli iti naggapuan na, anya naggapuan na iti tapok. Ket dayjay anges agsubli met iti naggapuan na, sino iti naggapuan na? Dayjay nangyanges, dayjay nga anges iti biag nga isu ni Apo Dios. Daytoy kakabsat ag-separate na. The composition of this living soul upon death ag-separate na. Daytoy abagi kunana ni Ezekiel agsubli iti naggapuan na. Dayjay anges agsubli met iti naggapuan na. Iti mikadua kakabsat nga inted iti eleksyon tayo, adalin tayo man iti kondisyon dayjay anatay. Di angis bimanaway. Isong anatayan. Anya iti kondisyon na. Kuna nakakabsat ni Job iti kapitulo 3 versikulo 11 ingana iti 13 na isurat ket basaen tayo. Apay-apay adyak natay manikod ityan. Apay-apay adyak in yawat ti kararwak idi inyanaknak ni ina. Apay-apay adagiti tumeng inawat da. Wenno apay-apay dagiti suso ket nagsuswak. Iti kasta agidda akuma ket nagtalna ako natulog akuma. Iti kasta aginana ako. Naibaga dito kakabsat ni Job, gapu iti rigat na. Anya di kitya napasama ni Job. Dagiti kinaba nang nakilaat kabsat anak ukaw. Dagiti anak na natay damay. From the richest man of the East, he became bankrupt. Dayjay iti material nga pukaw ni Job. Nanayunan pa'y kakabsat. Nagsakit ni Job, manipod iti kupo-kupo ingana iti dapan iti sakana. Nagtubuan kakabsat, iti naggado pinagdadakkel nga litter. Nga idin kakabsat nga kasya ti sitwasyon na. Masapul nga agyan iti ruar. The richest man is now living outside his tent. Ket ni bakit na, takaariyak na nga ro ti kondisyon ti lakay na, mangala iti maysa nga sukdal, apol. Ikabil na yung tukabsat, dahil supot iti kanin nila kay na, sana iyawat
Anang asutgan nila kay na. At the height of his suffering, daytoy tinabaganan ni Hugab sa apay nga sa anak pala ang anatay. Iti tiyan tinag. Iti kinasang apay nga sa anak pala nga nagbalin nga alis. Apay nga nagbiagak pala. Ludikit di ko na nagtalna ako man. Naturog ako man. Iti kasta naginana ako man. Isu nga kitaen tayo sa iti nga ni amin nga lapida nga ikabil tayo iti rabaw iti pansyon at dadaya talo nga letra R-I-T. Dadya ti kunana ni Hope iti kasta naginana ako. Rest in peace. Saan nan akayat nga kasjay iti kondisyon na nagrigrigat. Numabalin ko ako na I should have rested in peace. Kuna nakakabsat ni Ari David, Salmo 115 verse 17 na isurat. Kat basahin tayo. Dagiti natay dida idaydayaw ni Jehova. Ket sa sino man abumaba iti tanan. Our glorifying, our worshiping God ends at death. Intuno natay ti tao, nagsardeng idaminan. Noore pahay no kasano iti sitwasyon ti Rosa. Pagkakadwa tayo kata. Nagkararag tayo, dinaydayaw tayo na Apo Diyos. Ngimde kiti natay, unanan ni Ari David, saandan nga idaydayaw ni Jehova. Agsipot saandan nga idaydayaw ni Jehova, tanatay lang. Kabsat ko, gayem ko, itata asibibiyag tayo pa'y. Daydayin iti panangiday, dayaw tayo, kini Apo Diyos. Mikatlo kakapsat. Kuna naman ni Ari David, Psalm 146 verse 4, na isurat, basahin tayo kakapsat. Iti anges agpukaw, isu agpulang iti daga, iti daytamet laeng aldaw, dagiti pampanunot na, mapukaw da. Three things. No natay di tao, di anges mapukaw. Dito bagi agrugin nga agsubli ije tapo ije daga nga nagapuan na. Dagitjay apang panunot nga inted iti Diyos manipod ipan na kaya inggana kadayjay apan nakatay. No matter how learned dayjay nga tao intun numatay, awanin dayjay panunot na. His knowledge is lost. Kas pangarigan ko makabsat aday tubing. Iji kinubing na may memorize na iti amin a letters. Amin nga animal. Uniti animal. Ito nung iskwela. Makita nga nasirib dito. Kat kabil tayong kabsat. Dayjay kung kanaan tayong ipagbagaw. The brightest of all our national heroes is or was Dr. Jose Rizal. Idinatay ni Jose Rizal. Dagijay nga manung nga language, he's a linguist, may isauna pa. Sana. Dagijay nagnagan digiti tumatayag, may baga na pa. Sana. Taapay,
iti kunana, DJ panunot na, His wisdom, His thoughts, ket napukaw na. Haanan nga mabaling nga makirin na sumkakabsan. Tanapukawin, dayjay nga inted ni Apo Diyos. Nga sirig nga agpaiken ko na. Iti maudi nga kondisyon nga nakita kakabsat, isumot lang manan iti Ecclesiastes 19 versikulo 5 kanchis na isurat ket basaen tayo. Dagisti si bibiyag amuda amatay danto. Ngem dagiti natay dida ammo ti anyaman. Isuda awanandan iti gunguna. Ta iti pannaka laglagipan kadakwada nalipat tanem. Itanyaman ang masarakan ta imam nga aramiden. Isu aramiden iti kabailam. Tawan ti aramid wenno gakat, wenno pannakamu, wenno sirib ijetanem papanam. Kunana ni Ari Solomon si bibiyag tem amin ngem adda ti papanan tayo. Ti papanan tayo ijetanem. At kanu dayjay may saubing kakabsat nga gagapudyas gulaan. Ada iti bag na, ada jadi iti lapis na, ada pentel pen na. Iti dalan nga pagawidan na from school, ada malabsan na kakabsat nga dayjay ay bantayo iti Campus Santo, Cementerio. No apay ket di nga daytoy ngubing ket simrek kakabsat. Iti uneg iti Campus Santo. Ket adda iti nakita na nga dakkel a pantyo. Ket adda lapidana. Ket inasikgan na ket binasa na. Kunana kakabsat dayjay anay surat iti lapida. Stop, my friend, where you are now. I was. Now, where I am, you will be. Anya ti ko na, sardeng kagayem, iti ayan mo, takas taak idi. Nyem iti ayan ko, kastakan tumay. Nagpanunot dayjay mobi. Inruar na dayjay pentel pen na. Nagparintuman, ket nagsurat iti baba dayjay nga inscription. It insurat na, to follow you is not my intent until I know which way you went. Anyan nga nagpintas at desisyon ko sa tayo. Kuna na, itipat susurot ko ken kahang kung mapanggat, hingga na nga dyak amo no sa dino papana. Amo tayo kabsat, nga adda itinasisya at papanan, papanan dagiti amin nga anak ni Apo Diyos. Saan nga ijetanem? Iti papanam, dayjay nga insagana ni Apo Diyos nga agpay kada tayo. Kita tayo kapsat. Kunana ni Ari Solomon nga balakat kanya tayo kapsat. Itata asibibiyag tayo ay. No anyaman ti aramiden tayo. Aramiden tayo iti kaiimpaka. It was by working principle. And until now, I still do this. Anya di working principle ko kapsa. Good, better, best. Do not let it rest. Till your good is better and your better is best. Adad sikang kanahinteng ibagbag kapsat. Adalata iti improvement. There's always room for improvement. Saan tayo kuma?
nga agaramid iti maysa nga banag nga awan kakabsat dayjay puro ka nagpursigi tayo for a better result, for a perfect result numabalin kuma babaen iti tulong ni Apo Diyos. Apay nga kasadyay kakabsat when dayjay papanan tayo akas ti kunanan ni Ari Solomon ti tanem awanen iti mabalin nga aramidem tayo. Itatang nga si bibiyag tayo, dayawin tayo ni Apo Diyos. Nang nangruna taldaw o Sabado, itataal daw pa na ginala. Anyaman nga aramidem tayo, kadigital daw tilawas. Aramidem tayo nga kasasiatan ka. Taintun mo aramidem tayo dito. We will end up. Kada ito yung panagbiag tayo. Biyag apakay daydayawan ni Apo Diyos. Iti ko na ni Job. Iti ko na ni David. Iti ko na ni Ari Solomon. Umuna, dagiti na tayo ket awanen iti amuda. Anya lakit din kakabsat, ado digiti tattao nga kabutang da iti maindiksyonan. Kasano katakil da iti needle dayjay panagpag-indiksyon ti doktor wenno ti nurse. Babasit. Ada di ko na tayo butterfly no day IV. Gauge 21. Babatit. Yung natintumam, ada di ka patalimu daw kakabsat. Makita dalaan dayjay indiksyon. Ngem inton no natay. Dayjay amabuting iti indiksyon. Haan nantun nga ibaga kadaya impal sa maduro. Injak kayat. Kasano kadakil daya karayom na kabsat daya ikabil da ijay urat. Nga ipastrik da daya impal sa mo. Haan agririnta pa. Pawantam muna. Mikado ba kakabsat? Daya natay. Haan namutin apilyen no anya it usarin na. Kung saan? Hanapay ka amon ang anong iti insuot daket barong. Wenno ti insuot daket Amerikana. Nga dayjay nga insuot daken kuana, di inpausar daken kuana. Ket naguduan ijelikod. Tapno maisirrek dalaen anasaya. Awan tamunan kakabsat. That tinatay knows nothing. Idi ubingak pa'y kalkalpas kabsat iti graduation iti Northern Luzon Academy, itatan Northern Luzon Adventist College. That was in the year 1968. Napan kami ijay Bacolod, tanagkasar ijay mi kadua nga manong ni Manong Diego Rafanan Jr. Inasawa na ni Manang Carmen Libardo nga taga Mambusaw, Capiz. Idi nagawi din ni Papang kini Mamang nagbatiak iti Bacolod. Namnamain da nga mapanak kakabsat iti Mountain View College. Ngem sa anak-anapan nga insigida because I had my personal ambition in life. I wanted to be an engineer. Nag-enroll ako sa West Negros College, di Bacolod City. But God had different ways. Kit nagtrabaho ako sa di Bacolod Sanitary Man Hospital, akas may isang nurse aide. Kit dagiti trabaho, dagiti nurses, ipatrabaho da kada kami. Mangdalos iti katre, mang digos kadagiti pasyente. And one of the duties dagiti nurse aide jobs at dayjay ko na tayo
to prepare the dead. Intun no natay ti maysa nga pasyente, sabay da nga ipan ijemorke, masapul anadalos. So, one day, ada natay. Daksanggas at talalaki dyan natay. Ket ti lalaki nga nurse ay isu kakabsat, iti mangdalos, dayjay anatay. Ada jet term you pack the dead. Ada dayjay at idug ni ipit, ada dayjay cotton balls. Ket babain ka dayjay ipit, silsilan kakabsat. Dagiti amin amabalin apagruran, iti rugi. So, ada di basit nga room, di kadwa, dyan na tayo. Nakadata, I bedbath him. Ket idin nga pinagsikig ko, dinalusak manin, idi nga insublik kakabsat. Apaman nga nagmanipod, iti panagsikig na deta ko. Ket isublik nga agdata. Na, dama nang ikaw. Kuna na. Tikigtot ko to. I was about 18 or 19 years old. Rimwara kakapsat agtartaraya in the hallway. I still remember the head nurse, Mrs. Rebecca Bautista. Kuna na kanya. Eli, kuna na. Ta ilunggo nga ron ije bakol. Apay. Iti ko na ko, ma'am, tung patay agasulti, agsasaumag yan natay. Amuyo ti kunana dayjay nga head nurse, kinatawan na ba? Laglagi po yung kunana, tinatay awanan ti amuna. Agsubli ka ko nga. Nga na-inject kahit nga agsubli ka ko sa. Then, it was explained to me. Gaputa kapapatay na adati residual air, dapalang angis kagapsat, ije barana. Idi apen nagsikig ko. Ket idin a pinagsubli, nagaraw dayjay nga angin, ije barana, ket remuar, and it passed through daytoy ayan ti vocal cord, and then the strange sound. Hamon nga nagsaw, there was a strange sound. Kunana. Then I learned from that time on. Pudno iti kunana iti Biblia. The dead knows nothing. Anya kakabsat iti namnama tayo. Kitain tayo nga iti amin a leksyon tayo from lesson number 1, lesson number 2, until lesson number 3 or 13 adda kuma iti makita tayo anamnama. When gapu iti basol, amin tayo ket matay. Ta iti supapak iti basol, isu ni patay. Ngem laglagi pen tayo, tinamnama tayo, isu iti inkari ni Apo Jesus, ijay Juan 11, versikulo 25. Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he were dead, yet shall live again. Uray numatay, agbiag tumanay. Anyan kakapsat nga namnama. What a hope. Anya timbagat eleksyon tayo, gapu ti basol. Matay dagiti amin ang nagbaso. Ngem gaputa da iti agururay apatay. Kunana, anyaman nga masarakan taima mga aramidam, itatang si bibiyat kapay. Iso aramidam iti kabatlang. Let us worship God. Let us praise God. Let us obey God. Iti amin akabailan tayo. Tayjay papanan tayo. Itanan. Antay tunong marami.
In closing, let me give you a story. Ada tinabasa kakabsat. Nga idinatay ni Alexander the Great. Adda itinaaramid kenkwana. Nga inaramid digid general na. Nga isuti dawat na idisakbay ang matay. Ti kunana ni Alexander the Great. Kunana, ikabildak iti maysa nga lungon. Nga dagiti imak ket nakarwar. Sinaludsod digiti general na apay apo because he's the emperor. Nga kasta iti kayat mo. In-explain ni Alexander the Great kapsat. Kunana, I want to tell the world, he's the king, he's the emperor, that when I go to the grave, I bring nothing. Anyaman ti estado mitata. Anyaman ti estado kitata. Agyaman tayo kinako Diyos. Ngem ijay papanan iti managbaso. Ijay tanem. He will bring nothing. Uray no ikan dapat itibalitok sa kipansyong na. Uray ikan dapat itibalitok tikalungon na. Dahil siya anatay. Hanang ang iti naramid na. Agyaman na. Agyaman tayo sa Dani ako Jesus intid na dayjay anamnam kadakay. Let us praise God for that living. Pagkararag tayo ko sa agyaman kami Diyos iti inanama nga inted ti anak mo nga isu iti manugot ni isu iti petpet Diyos kabayatan nga agbibiyag kami nga intunudong teng kada kami ni patay. Adda tinamnama agbiag kami tumanen. Biyagen iti biag na nanayon. Awanen digituy nga rigbigan. Awanen digituy nga kondisyon ti pananggit. Gapu iti parato. Ngem kabayatan nga bibiyag kami ama. Pangaasim idalan na kami babay ni Santong Espiritu. Tapno digiti amin aramidan mo. Maaramid ni nga isuda iti pagayatan. Nga isuda iti pakidaydayaw. Tapno Diyos no dumteng man ni patay kadaka. Adda dayjay si bibiyag nga inilakot. Bendisyonan na kami ama. Agyaman kami manan ikaldaw nga nasanto. Agyaman kami iti panang kadwam kada kami kada ito nga oras ti panagadag. Agyaman kami iti sagot iti panakaisalakan. Itinagan niya po may Jesus tinawat ni bibig ko. Amen and amen. Hingga na nung may ngalawas man ang kakabsa. Ni Apo Diyos ay ayatin na ka. Kit ayatin na kayo.